أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وآله وصحبه وسلم. بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نياك وسنة سبحانه وتعالى بركانتي كايانغو جند سبحانه وتعالى بركانتو ونرا إرغا سلام برا كل غا إرغا برا كل فو إرغا برا كل بانيا إن شاء الله. ودا إركو سبحانه وتعالى يدا إرغا كو جنا دا إروان درسو كانتي قواعد الصلاة، إرغا تبابو وبكاسغني باب في الصلاة المسنونة. باب وانا باب no kanga sannirse jingare kay yan sunna yanno mat kan jina darso kirkew amanti kala darsu no kan girkew andi nyuma yengay kay yan sunna yanno songo hino irga furo jingare kay yan sunna yanno al salam tarayra jingar wo fo yanno ngay no alfaga aga kabir senango songo de irko subhanahu wa ta'ala yadda. Ane babu mene ya fi salati almasnunati, jingare kaye isunandi iwan kinara. Wa amma salatu almasnunatu, amma jingare kaye isunandi, fa sab'atun, imantikala ingay bor iyeno jingare kaye sunna yanno jingare imantikala ingay bor iyeno. Ijina alfagane salatu alidaini, idi hinka iwana jingaro me haw ido da jingaro kimso jingaro ido imantikala sunna yanno matkan dai irna iwana nyuma yengay kebu sunnaira to iwana jingare bumbo mantikala sunna no jingira nyuma yengay do irne idi hinka wana nyuma yengay mantikala sunna yanno songo mo irka jingare do are irne idi hinka wana jingaro mantikala sunna no gatun sunnaira. Wa salatul janazati, buko wana nyuma jingar yan mantikala sunna no sintinaga kirgo kabu nyumai yangay do ir kabu buko wani nyumai alsilam buko ima nyumai wadi matikala sunna no gatun jingar gatun sunnaira da bora bu bora nyumai sunna no yadi mbano koyne bora mo bu ima jingar alsilamo wadi matikala sunna no gatun sunnaira. Wa salatul istisqa, kwari jingaro ngabo matikala sunna no matkan jina nyuma yangay do hare irne kwari jingaro nyuma yangodi matikala sunna no to jingaro bumbo bumbo sunna no. Wa salatu kusufi shamsi, woyna anura wan tusengo wana jingaro ngama matikala sunna no matkan irna awana nyuma yango kabu sunnaira nyuma yangay do hare na no awana jingaro mo sunna no. Wa salatu kusufi alqamar, yadin no woyna annura on to sengo woyna annura to sengo dir irno gane woyna ana hando annura to sengo no gane woyna ana hando di wodina annabi sallallahu alaihi wasallam woni izo kasi Ibrahim e mile ngano hawara sine ngoga kubaite wodin duma boray so bay gane ne di wala an Ibrahim a wane tegsi yango magano wane te annabi ne a woyna da nura woyna da hando ifi wana nura dirandi bor kul buyansi wala bor fugayansi. Wa salatu shafi'i, ya no safi wana jingariyan ngama mantikala sunna no. Wal witri, witri wana jingariyan mo mantikala sunna no koyne. Wa salatu tarawihi, tarawih ho jingariyan ngamo hala hon alfaganin labaran kan ngamo mantikala sunna no gatun jin sunnaira fi ramadana tarawih jingar yango wakigete ramadana nafile kairgate safa jingar yango banda me hawandora wana ya seni ane tarawih wana yan ane sunnatun wajibatun imeda me sunna yanno kangate sunna wajibanta yan. الصلاة المسنونة جنگري كي إسنندي انتهت إتو جنفه.